wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi qad kafa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-sidqi wal wafa. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bersua kembali dalam majelis spiritual Alkimia dalam fans sejarah ngaji kitab Khulasatul Nurul Yakin karya Syekh Umar Abdul Jabbar. Sebelumnya mari kita aturkan sholawat serta salam pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah kita, suri tauladan kita. Semoga kita dalam mengarungi hidup ini selalu mendapatkan syafaat baik untuk kehidupan dunia dan akhirat. Sebelum kita mulai ngaji, mari kita bertawasul binati ridha ilah wa binati ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nawaina nakraha hadar risalah Khulasatul Nurul Yakin li Syekh Umar Abdul Jabbar kana bi aslafana wa rijaluna kana bihi sahibi hadar risalah kana bi masyaikhinal kiram. Allahumma anfa'na bi barakati wa karamati wa asrari anwarihim wa bi ulumi fid dunya wal akhirah bi jahi nabil karim sallallahu alaihi wasallam, barakati jami' ashabi wa dzurriyyati nabi ahli baitin nabi wa azwajin nabi wa barakati jamil awliya ikal kiram wa jami' quddir rabbani jami' barakati jamil ahli sah barakati jami' au muassis Nahdlatul Ulama, barakati masyayikhinal kiram fi mahdina fasawaj Kediri, barakati Syekh Abi Muhammad Bauddin Ma'ruf bin Ali bin Hasim bin Yahya, barakati Syekh Muslimun, barakati Ki Haji Nur Hadi Kibullah, uji masyayikhinal kiram, Idul barakati makaramati masrari anwarul akhirah binat qabul rasul bismillahir rasul lahadati walidin walidikum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsul hadi wal isrun, utawi iku pelajaran kang kaping 21. Fathul Madaini asimatul fursi, kita iku mertelaken bedah Madain utawi beberapa kota asimatul fursi yaiku ibu kotane Persia. Basyara ngabari berita bunga sapa Umar, sapa Sa'dun Sa'ad Umar ing Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bi fathil qadisiyati lawan bedhae Qadisiyah. Wonten darolan nunggu sapa Sa'ad syahraini ing dalem 2 bulan hatta ja'ahu sehingga tumeka ing Sa'ad opal amru perintah bi fathil Madaini kelawan bedah ibu kota. Fasara mongko lumaku sapa Sa'ad ilahya maring Madain wa hasaraha lan ngepung sapa Sa'ad ing Madain syahrani ing dalem 2 bulan. Faharoba mongko melayu minas saking Madain sapa yastajiru Malikul Fursi yaiku rajane utawa ratune Persia. Faftataha mongko bedah ing Madain sapa al muslimuna pira-pira Islam kabeh wa qawiyat lan dadi kuat apa syaukatuhum kekuasaane muslimin wa azumat lan dadi napa niku agung apa himatuhum cita-citane muslimin wa nazala lan tumurun sapa Sa'dun Sa'ad al-Qasra ing napa niku gedung al-abyadu kang putih. Iwana Kisra yaiku istanane Raja Kisra. Wala madakhalahu lan seming dalam semangsane mlebu sapa Sa'ad ing Qasra. Qara'a mongko maca sapa Sa'ad kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'i wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadzalika wa arafnaha qauman akhirin fa bakat alaihimus samaa'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Kam taraku
Kam ing pirang-pirang taroku ninggal, padha ninggal. Sapa ngakeh min janatin saking pira-pira kebon, wa uyunin lan pira-pira sumberan. Pira-pira sumberan banyu, wa zuruin lan pira-pira tanduran, wa maqamin lan pira-pira panggonan, karimin kang mulya, wa na'matin lan kenikmatan kanu kang ana sapa wong akeh. Fiya ing dalem nakmah iku fakihina, padha seneng-seneng kabeh. Kadzalika kaya mengkono-mengkono kang tinutur wa aratnah lan marisaken sapa ingsun ing jannat wa uyun lakhiri kauman ing kaum akharina kang weneh-weneh kabeh. Pama bakat mongko ora nangisi alih mengatasi wong akeh apa asam ulangit wal ardlan bumi wa makanu lan ora ana sapa wong akeh iku mungdorina padha den sranteaken sapa wong akeh. Niku surat Ad-Dukhan ayat 25 sampai 28. Setelah itu tumatakhoda mongko nuli ngalap sapa saat al-madaina ing madain markazan ing pos li akmal jaisi kedue pira-pira pekerjaane pasukan wal qasra lan ing wal qasra lan ngalap ing gedhong al abyad kang putih masjidan ing masjid. Tuma kataba mongko nuli nulis kirim surat nggih sapa saat li Umar maring Sayyidina Umar bil Fatih lawan napa niku ngabarake bedah ing madain. Fawallahu mongko nguasaaken sapa Umar ing saat alama ing atase negara fatahahu kang wis buka atau kang wis menangaken kang nguasani sapa saat ing ma panadzoma mongko nyusun sapa saat al idarata ing pemerintahan warattaba lan ngatur sapa saat al junda ing tentara wa ammana lan ngamanaken sapa saat al buldana ing pira-pira kota. Wadzalika utai mengkono-mengkono napa niku ngaturi saat iku sanatu sadisata asyara ing dalem tahun 16 minal hijrati saking hijrah tumabana mongko nuli bangun sapa saat Madinatul Kufati. Suma kleru. Nggih. Tumabana mongko nuli bangun sapa saat Madinatul Kufati ing kota loro yaiku Kufah wal Basra lan Basrah. Bi amri Umar lan perintahe Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa takhadhahuma lan ngalap sapa saat ing Kufah lan Basrah markazan ing dadi pos li jaisim keduwene pasukan perang. Wadzalika utawi mengkono-mengkono bina utawi bangun Kufah lan Basrah iku sanata samaniyata asyar ing dalam tahun 18 minal hijrah saking hijrah. Pada pelajaran yang ke-21 ini Syekh Umar Abdul Jabbar niku memberikan keterangan memaparkan sejarah tentang bahwasanya Sa'ad bin Abi Waqqas memberikan kabar kepada Sayyidina Umar dengan keberadaan beliau telah mampu menguasai sebuah kota yang namanya Qadisiyah. Beliau tidak serta-merta melakukan kegiatan apapun, ya, memberikan penguatan di Qadisiyah. Setelah itu menunggu perintah daripada Sayyidina Umar. Dan perintah itu turun setelah 2 bulan berada di Qadisiyah. Perintah itu adalah untuk menaklukkan kota Madain yang menjadi tempat pusat kerajaan Persia. Akhirnya beliau melakukan perjalanan menuju kota Madain. Terus setelah sampai di sana melakukan pengepungan dan itu berjalan selama kurang lebih 2 bulan. Dan ketika itu pemimpin Persia yang namanya adalah Yazdajir niku melarikan diri dari kepungan orang-orang muslim yang ada di sekitar kota Madain. Akhirnya setelah diketahui bahwasanya Raja Persia itu melarikan diri meninggalkan kerajaannya, maka pasukan muslim berbondong-bondong
melakukan penguasaan atas kota Madain. Akhirnya setelah itu kekuasaan menjadi semakin besar, semakin kuat, dan cita-cita orang-orang Muslim menjadi semakin nampak di depan mata. Dan pada waktu itu Sa'ad bin Abi Waqqas masuk ke sebuah gedung yang rupanya putih, gedung yang warnanya putih, yang menjadi istananya Raja Kisra. Jadi Kaisar Yazdajir itu tinggal di gedung putih itu. Setelah beliau masuk ke gedung itu, beliau membaca ayat Ad-Dukhan 25 sampai 28 yang intinya ayat itu memberikan keterangan bahwasanya apa yang menjadi urusan di dunia ini, kekuasaan dunia ini akan silih berganti. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuri muqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Kadzalika awaratnaha qauman akharin fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu mungdarin. Yang namanya kekuasaan yang di dunia, kepemilikan dunia itu silih berganti. Kalau kita tahu bahwasanya kalau dalam urusan pemerintahan ya seperti itu, perpolitikan, kekuasaan. Tapi kalau dalam urusan hidup dunia kita, misalnya sekarang orang ayah mempunyai rumah, mempunyai tanah yang luas, suatu saat kekuasaan itu akan digantikan oleh anak-anaknya atau bahkan dijual kepada orang lain. Dan semua itu silih berganti sesuai dengan takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah menjadikan Madain menjadi tempat markas pasukan Islam dan Gedung Putih menjadi masjid, beliau kemudian menulis surat kepada Umar bin Khattab tentang keberhasilan mereka pasukan Muslim menguasai kota-kota di Persia. Akhirnya kemudian Sayyidina Umar memberikan kekuasaan, menjadikan Sa'ad sebagai gubernur di wilayah yang beliau menangkan, dan beliau kemudian saat itu menyusun pemerintahan, terus mengatur pasukan dan memberikan pos-pos penjagaan pada di daerah-daerah tertentu, pada kota-kota tertentu, dan ini terjadi pada tahun 16 Hijriah. Kemudian setelah itu Sayyidina Sa'ad membangun dua kota yang cukup terkenal, yaitu kota Kufah dan Basrah, dengan perintah dan petunjuk daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Dan bagaimana halnya dua kota ini menjadi tempat pusat markas daripada pasukan Muslim yang ada di kota Persia, di daerah Persia, di negara Persia ini dipusatkan di Kufah dan Basrah. Dan ini terjadi pada tahun 17 Hijriah. Inilah betapa pasukan Muslim mengalami kegemilangan dalam melakukan ekspansi wilayah, tapi tidak sekedar ekspansi wilayah, tapi adalah penyebaran ajaran Islam untuk menjadikan negara-negara yang semula ini menjadi negara-negara yang pusat-pusat orang-orang penyembah napa niku berhala, penyembah api, oleh Sayyidina Umar lewat pasukan yang dipimpin oleh Sa'ad mampu menggerakkan dan mengarahkan dan mengajak masyarakat setempat untuk masuk dalam Islam setelah mengalami peperangan. Sampun. Ad-Darsus Tsani wal Ishrun Nihayatu Mulkil Fursi. Ad-Darsus Tsani wal Ishrun tadi itu pelajaran kang kaping 22. Nihayatu Mulkil Fursi utawi iku pol-polane kerajaane Persia. Balagha
Was tumeka al-Ahnafa ing Ahnaf ibni Qaisin. Ana yazdajirda. Apa ana yazdajirda sak temene yazdarjid. Malik al-Fursi yaiku rajane Persia. Iku yuthiru ngesetaken sapa Yazdarjid kaumahu ing kaum Yazdarjid li isti'adati mulkihi maring ambalekake kerajaane Yazdarjid. Jadi ngesetaken, jadi menghasut. Fa asyara mongko awa isyarah sapa Ahnaf ala Umarin ngatasé Sayyidina Umar bi ikhrajihi kelawan ngusire Yazdarjid min Farisa saking tanah Persia. Wa mimma lan saking keterangan wa mimilan iku setengah saking keterangan atau wa mimilan iku setengah saking barang kalau kang ngucap sapa Ahnaf ing ma di Umar Sayyidina Umar inahum utawi dawuh inahum sak temene wong Persia iku la yazaluna ora lebar-lebar sapa wong Persia iku yusajilunana padha nunggu kesempatan ing kita nusajilunana padha nunggu kesempatan sapa wong Persia ing kita madama selagine isih langgeng apa malikuhum rajane wong Persia fihi ing dalem fihi ing dalem napa niku wong Persia wa huwa utawi Malik iku alladzi ya'muruhum wong kang perintah sapa alladzi ing ahlu Persia dikitalina kelawan mateni ing kita utawa maring kita. Fal nasih ngaten. Fal nasih mongko becik nelusuri kita. Fi biladi min dalem negara-negarane ahli Persia. Hatta nuzilahu sehingga ngilangaken kita ing Malik. Ngan Farisa saking Persia. Wa nukhriju lan ngetokake ngusir kita ing Malik min mamlakati saking kerajaane Malik. Wa naqta'alan megot sapa kita raja ahli Farisa. Ing arep-arepe penduduk Persia minus saking Malik. Faqala mongko dawuh lahum maring Ahnaf sapa Umar Sayyidina Umar sadaqta bener sapa sira. Tumajaza mongko nuli napa niku nyiapaken sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu al juyusa ing pira-pira pasukan lil ing siyahi krana nelusuri fi biladil Fursi ing dalam negara-negara Persia wal qadai lan mutus ala dasa isi malikim ing atase pira-pira ahli napa niku ahli tipune rajane ahli Persia wa kana lan ana iku minal kuwati setengah saking panglima al-Ahnafu sapa al-Ahnafu Ahnaf ibnu Qais Fabasaro, ngeten. Fasaro ngeten karo. Mongko lumaku sapa Ahnaf bijesi kelawan pasukane Ahnaf ila Khurasan maring tanah Khurasan likita lima likil Fursi krana arahe merangi raja Persia. Wala ma'alima lan dalam semangsane ngerti sapa Malikul Fursi rajane Persia bikur bijaisil muslimina lan para tentara muslimin aroda mongko ngarepaken sapa Malik ayah ruba ing yen to mlayu sapa Malik bi amalik lawan nggawa pira-pira bandane Malik pamanau mongko nyegah ing Malik sapa ahlu Khurasan penduduk Khurasan wa qalu lan padha ngucap sapa ahlu Khurasan salihum damya sira ing muslimin fa inahum krana sak temene muslimin iku haludin ahline agama falam yakbal mongko ora nampa sapa Malik nusahum ing nasihati ahlu Khurasan wa robalan mlayu sapa Malik ila Farghanata maring kota Farghanah tata himayati Malik Turki ing dalam ngisor-ngisore rereksane raja Turki wa salaha lan gawe perdamaian sapa ahlu Khurasan penduduk Khurasan Ahnaf bin Qaisin ing Ahnaf bin Qais wa dafa'u lan nyerahaken sapa ahlu Khurasan ilahi maring Ahnaf amwala yazdajira ing pira-pira kekayaan Yazdajir nggih Malikil Fursi yaiku rajane Persia. Selanjutnya
kita bahas pelajaran yang ke-22, yaitu puncak kerajaan Persia. Ngeten. Di waktu itu Ahnaf bin Qais memberikan kabar kepada Sayyidina Umar bahwasanya Raja Persia, yaitu Yazdajirda itu menghasut kaumnya, memprovokasi rakyatnya untuk memberontak, mengembalikan kekuasaan Raja Persia. Kemudian hal ini disampaikan kepada Sayyidina Umar, termasuk bahwasanya orang-orang Persia itu selalu menunggu kesempatan untuk mengembalikan Raja Persia kepada tahtanya, dan suatu saat ketika kita lengah, Raja Persia itu akan memerintahkan rakyatnya untuk merebut kekuasaan dari orang-orang Muslim. Nah, maka menurut Ahnaf bin Qais memohon kepada Sayyidina Umar untuk menelusuri di manakah tempatnya Raja Yazdajirda itu berada, ditangkap kemudian dibunuh atau kemudian dikeluarkan dari kerajaan Persia, dari kekuasaan tanah Persia, dan memutus harapan orang-orang Persia terhadap rajanya. Akhirnya setelah bermusyawarah seperti itu, Sayyidina Umar membenarkan usulan daripada Ahnaf, karena beliau juga melihat dan mengawasi dan mendapat laporan-laporan yang intinya orang-orang Persia itu di satu sisi kelihatan tunduk dan membayar pajak, tapi satu sisi mereka dapat melihat bahwasanya orang-orang Persia ini masih sangat hormat dan sangat tunduk, dan bahkan mereka sangat taat kepada Raja Persia ini. Dilihat dari beberapa hal, ini mengkhawatirkan karena satu saat kalau Raja Persia ini yang namanya Yazdajirda tadi memberikan komando, bisa saja kemudian Raja Persia ini serentak kemudian memberontak dan merebut kembali kekuasaan yang telah selama ini dikuasai orang Muslim. Akhirnya untuk memutus harapan ini, salah satu caranya adalah yang paling tepat, bagaimana Yazdajirda ini ditangkap atau kemudian diusir dari Persia. Kemudian akhirnya Sayyidina Umar mempersiapkan pasukan khusus untuk menelusuri di manakah raja ini berada, dan memutus penghasut rakyat ini supaya mereka tidak memprovokasi rakyat. Dan panglima pimpinan yang diperintah oleh Sayyidina Umar untuk memimpin pasukan adalah Ahnaf bin Qais sendiri. Akhirnya dengan berbagai pertimbangan dari pasukan khusus, Ahnaf bin Qais ini pergi menuju Khorasan untuk berperang menangkap Raja Persia. Ketika Raja Persia ini yang ternyata memang benar tinggal di Khorasan, dan dia menyadari dan mengetahui bahwasanya pasukan Muslim sedang bergerak menuju Khorasan, maka dia berkehendak untuk melarikan diri, membawa seluruh hartanya. Dan pada waktu itu penduduk, katalah tetua-tetua kota Khorasan, memberikan nasihat kepada Malikul Persia, yaitu Yazdajirda, untuk menyerahkan diri, dalam tanda kutip mengajak damai dengan cara raja ini bersedia membayar pajak. Menurut penduduk Khorasan, sesepuh Khorasan, orang Muslim adalah orang yang beragama, dan mereka menurut pandangan penduduk Khorasan pasti akan menerima ajakan untuk damai. Cuman nasihat yang dipaparkan oleh sesepuh Khorasan ini tidak diterima oleh Raja Persia. Akhirnya justru dia kemudian lari meninggalkan Khorasan menuju Farghanah yang sebenarnya itu masuk wilayah
kekuasaan Turki mencari suaka di sana. Akhirnya ketika pasukan Muslim sampai di Khorasan, maka penduduk Khorasan sepakat untuk mengadakan akad damai dengan pasukan Muslim dan mereka membayar pajak dan menyerahkan harta yang ditinggalkan oleh Yazdajirda yang merupakan raja Persia. Demikian untuk malam ini, kajian kita cukup sekian. Semoga memberikan manfaat, memberikan motivasi kepada kita. Islam adalah ya'lu wa la yu'la alaih. Islam adalah agama yang kebenarannya tidak bisa diragukan lagi. Walafu minkum subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.